Aleluya. Umve nkubwire, wewe ushobora guhindura amateka y'ibintu. Imiryango yahindanye, imiryango itagira ibyizigiro ukayigarukanamo ibyizigiro, imiryango itigeze itera imbere we ugatuma itera imbere kubera ufise ihishurirwa. Nagira ndagutera intege wa mumama we, ndumva ngomba kugutera intege, ndumva ngomba kugukomeza. Haleluya. Uyu mwanya urabona ibigikukije byaraboze, urabona ibigikukije umva, nta vyizigiro biriho, nta biriho. Nawomi yise Mara kuko yabona atakigishoboka, ariko nagira ndakubwire ngo bakunzi ba Holy Canaan TV, ndanezerewe kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko tuganira, reka tubanze dusenge. Turi imbere yawe Mwami Imana muri uyu munsi mwiza, umunsi w'umugisha waturemeye kugira ngo tunezererwemwo. Tuje tugushimira imbabazi zawe n'urukundo rwawe, tuje tugushimira uburinzi bwawe Mwami no kwigisha kwawe. Iminsi yose utwigisha ijambo kugira ngo Mwami wanjye riduhindure kandi riduhingure kuba abakobwa n'abahungu beza bahimbara izina ryawe. None ndasenze ngo n'uyu mwanya tugiye kuganira ku mukobwa yabaye intwari, Mwami Imana akoresha ibidasanzwe, reka tubere icyitegererezo natwe tugire umwete wo gukora ibikorwa byiza bizotuma Mwami Imana natwe dusiga amateka mu isi. Ndagushimiye kandi ndakurinahaje, icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe, mu izina rya Kristo Yesu nsenze nizeye ko uvyumvise, amen, amen. Rero ijambo Imana yampaye kuganira namwe uyu munsi ni ijambo riri muri Rusi igice ca mbere, turasoma kuva ku murongo wa 15 dushikane ku murongo wa 19. Nawomi aravuga ati: raba mugenza wasubiye mu biwabo no ku mana yabo, nawe subirayo ukurikire mugenzawe. Rusi aramwishura ati: reka kunyinginga kuguheba no gusubira inyuma ngo singukurikire, kuko aho uzoja ariho nzoja, kandi aho uzorara ariho nzorara. Ihanga ryanyu niryo rizoba ihanga ryanje, Imana yawe niyo izoba Imana yanje. Aho uzogwa niho nzogwa, bahampambe. Uhoraho arakabimpanira kandi birushirije, ninagira ikintandukanya nawe atari urupfu. Nawomi abonye yuko afashe ingingo ntabanduka yo kujana nawe, aca arahora. Nuko bose barajana barinda bashika i Betelehemu. Nuko rero bashitse i Betelehemu, abo mu gisagara bose barashwabaduka, abagore barabazanya bati: mbega uwo yoba ari Nawomi? Haleluya. Ego, iyi nkuru dusomye ni inkuru y'umudamu yitwa Nawomi, yari afise umugabo wiwe n'abahungu biwe babiri, hama barahunga ba Betelehemu, hari hateye inzara. Hanyuma bahunze ntibagira umugisha, ntibagize umugisha mu buhungiro bwabo. Umugabo yarapfuye, n'abahungu biwe babiri barapfa. Nawomi asigara wenyene n'abakazana wiwe babiri. Hanyuma ngo yumvise ko i Betelehemu Imana yabagiriye neza, basubiye kugira umugisha, bakarima bakimbura, inzara igahera, arumva ko akwiye gusubirayo. Hanyuma rero arabwira abakazana biwe batumviriza: rero bakobwa banje, nukuri twarabanye, murabona ko abagabo banyu bapfuye na gwanje agapfa, ati none ngira nsubire mu gihugu c'iwacu. Hanyuma ngo baramubare ati nukuri ntidushobora kukureka ngo wijane wenyene, reka tujane. Hanyuma atangura kubabwira impamvu badakwiye kujana. Arababara atumbiriza, ndababwira, jewe iwacu nta muhungu nahasize, atabona ari mfise ngaba bose barapfuye. Ati none ku neza yanyu ntikunze, vyoba vyiza ko mwebwe musigara ngaha, ati hama Imana izibagirire neza, izibaha izindi ngo mwubake muvyare mutere imbere. Ati jewe nukuri sindi bubahende ngo tujane, ntaco nzobamarira. Ati sindi umuntu novuga ngo nzogenda ndongogwe hama mvyare abahungu baze babarongore. Ati sinkivyara, ati kandi habaye n'ivyo, ati ntimwobarindira ngo bakure, naho noba nkiri muto ngo mvyare. Arondera impamvu zose zotuma abo bakobwa badakwiye kumuherekeza. Hama ngo Orupa ngo baragumbirana, hanyuma bararira barasezerana, asubira inyuma. Hama Rusi aramubwira atumviriza ndakubwire, jewe ntibikunda. Inabukora amubwira ati: "Mwana wanjye, ndakwinginze, subira inyuma, ugende iwanyu, ugende ugumane n'ab'iwanyu, je nta kintu na kimwe nzokumarira." Naha rero twasomye, Rusi aramubwira ati: "Umviriza ndakubwire," ati: "Iyo uzoja niyo nzoja, aho uzogwa niho nzogwa, Imana yawe nizoba Imana yanje," ati: "Igihugu cawe kizoba igihugu canje," ati: "Sinshobora gutandukana nawe." Haleluya! Umugore wiki? Umukobwa w'ubwenge, umukobwa yabonye, yagize ihishurirwa rikomeye, abona Imana ya Nawomi ko idasa n'Imana y'iwabo. Haleluya! Yaramubonyemo imbuto, aravuga ati: "Ah, sinshobora kumwitesha." Bantu b'Imana, ikibazo abana b'Imana tugira, dukunda kuraba ibintu bigaragara. Eh? Dukunda kuraba ibintu bigaragara, ibintu tubonesha amaso, ariko ntiturabe kure mu mwuka ngo tubone mbega uyu muntu abitse iki muri we. Haleluya! Uyu na Rusi yari afise amaso abona kure, yarabona umugisha uri muri Nawomi, yarabona Imana ya Nawomi ko ari Imana idasanzwe, aravuga ati: "Sinshobora kwitesha uyu muntu, hari ico namubonyemo." Abadamu benshi ntibagira ukwihangana, ntibagira ukwihangana na gatoyi. Bahura n'icyago gito bakabona ko ibyabo birangiye, bagata ingo, bagahunga, bagata, umva Mana yanje, bagatabana, umva, bagahunga kubera icyago gitoyi kibabayeko. Nawomi ntiyitaho ko, Rusi ntiyitaho ko Nawomi atagira umwana, ntiyitaho ko Nawomi ari umusaza, ntiyabyitaho. Aravuga ati: "Imana nabonye muri Nawomi niyo nkurikiye, ndazi ko itazompemukira." Haleluya! Ariko Orupa, umugore atagira amaso abona, ha? Yumva ati: "Uyu mukecuru arashaje, nta byizigiro," aramuta. Ariko nagira ndababwire ko uyu Rusi yabaye umugisha wacu natwe uyu munsi, kuko Yesu akomoka muri we. Kubera iki? Amaso abona kure. Haleluya! We amaso araba hehe? Agera he? Mbega abona ibyapfuye gusa, cyangwa arabona ko muri ibyo byapfuye harimo hishyijwemwo n'ibizima bizobera umugisha amahanga? Rusi aravuga ati: "Sishobora, Imana ibimpanira hamwe no guta." Nawomi nta kundi, aravuga ati: "Ko umukobwa yamara amage, nta kundi, reka tujane." Ngo baragenda, bashyitse ngo abantu barashwa baduka, baravuga ati: "Ujya si Nawomi?" Nawomi nawe nyene yarabisha amaso, aravuga ati: "Mbega jewe munyita Nawomi gute?" Ati: "Ndi Mara. Huh? Abanje barampezeko, sinkiri uw'igikundiro, nta cubahiro ngifise." Ariko kubera yari kumwe n'umukobwa adasanzwe, haleluya, kubera yari kumwe n'umukobwa adasanzwe yuzuye ihishurirwa ry'Imana, nawe yahindutse umugisha. Haleluya, haleluya! Umve nkubwire, wewe ushobora guhindura amateka y'ibintu. Eh? Imiryango yahindanye, imiryango itagira ibyizigiro ukayigarukanamo ibyizigiro, imiryango itigeze itera imbere we ugatuma itera imbere, kubera ufise ihishurirwa. Haleluya! Uyu mukobwa ngo aragenda agaburira nyinabukwe mu gihe kigoye, ntibari bararimye, ibyabo byose. Urumva umuntu bavyumva, umuntu yari amaze imyaka mu buhungiro, ngo akagenda kuja aragenda aho bariko baragenya, kuko mu muco w'Abisirayeli iyo bariko barashwabura ingano canke iki, ntibakuraho vyose, barasigaza duke duke dufasha aboro. Ngo akaja inyuma akagenda atoragura kugira ngo aje kugaburira inabukwe, akamugaburira, ngo gushikaho ngo Bowazi yaje, ngo ashitse arabaza: "Tujya mukobwa ninde?" Bamubwira bati: "Ujya ni Rusi, umwe yazanana na Nawomi." Haleluya! Kubera umutima wa Rusi, Bowazi aravuga ati: "Oya, ntazosubira kuja aratoragura," ati: "Kandi naza ajaragenyana namwe kandi asangire namwe." Haleluya! Anezerezwa n'umutima wa Rusi ingene yitangira inabukwe. Hama Rusi rero nawe magisha inama Rusi, aramubwira ati: "Rero," ati: "ujya mugabo wabonye," ko yaramubwiye amakuru ko yazanye byinshi uwo munsi, aravuga ati: "Byagenze gute?" Ati aramubwira uwamuhaye, aca aramubwira ati: "Ujya rero atari mu muryango wacu, ashobora kuba n'umusubirizi." Yoshobora guhonora umuryango wacu atamugisha inama. Ati rero wewe, ati rijoro ugende woge, wisige neza, wambare neza, wisige amaparufe. Ati hanyuma uca ugenda buhwibiriye, ugende urare mu kirambi, donc mu maguru yiwe. Ati mwijoro ata muntu n'umwe abona. Ati hama umukoreko. Ati icyo aza kukubwira uze kugikora. Haleluya! Arabikora, yumvira inabukwe. Hanyuma Bowazi yabaye iki? Yabaye umugabo wiwe, yabaye umugabo wiwe. Kubera iki? Inyifato nziza yagize. Bowazi yari umutunzi. Hama aravyara Rusi, aravyara Nawomi, izina ryiwe rirahinduka. Haleluya! Umwe yari maragumana rya zina ryiwe Nawomi ku bwa Rusi. Haleluya! Aramuvyarira umwana, asubira kurera, asubira kurera. Wewe wotuma ibintu vyapfuye bizuka ku bw'inyifato yawe. Haleluya! Rusi yari, Nawomi yari yapfuye, yari yahonye, nta vyizigiro yari agifise. Ivyiwe vyari kuribwa n'ibisiga kuko itongo ryiwe bararimushubije. Ariko kubw'umugore w'ubwenge, haleluya, kubw'umugore w'ubwenge, kubw'umugore w'umwete, kubw'umugore w'umunyamasengesho abona kure, haleluya, Imana izura izina ryabo, irarizura. Nagira ndagutera intege wa mumama we. Ndumva ngomba kugutera intege, ndumva ngomba kugukomeza. Haleluya! Uyu mwanya urabona ibigikukije byaraboze, urabona ibigikukije umva, nta vyizigiro biriho, nta biriho. Nawomi yise Mara kuko yabona atakigishoboka. Ariko nagira ndakubwire ngo niwitwara neza, niwahungira ku Mwami w'amahoro, niwahungira ku Mwami azura ibyapfuye, niwahungira ku Mwami atabara, azobihindura bizure bibe bizima. Haleluya! Azobihindura. Ntucike intege, ntugire ubwoba, komeza, senga, pfukama, ririra Imana. Haleluya! Dufise Imana izura ibyapfuye, dufise Imana ihindura ibyahindanye, dufise Imana ihindura amazina, dufise Imana ihindura amateka. Haleluya! Nawo mahindurirwa amateka ngo ibisokuruza bya Nawomi yabaye mu gisokuruza ca Yesu. Uyu munsi izina ryiwe ntirishobora kwibagirana, uyu munsi turamuvuga. Haleluya! Kubera iki? Kubera ubuhizikazi bwiwe, kubera ihishurirwa ryiwe. Nyene ababwira, abagore benshi ntiduhishurirwa. Iyo Mana we, dufashe tube abagore bahishurirwa, tube abagore babona kure, tube abagore badacika intege, tube abagore badakangwa. Haleluya! Kuko turi abadasanzwe, turi abadasanzwe, twikoreye byinshi. Kandi ibyo bintu wikoreye ntiwoshobora kubyikorera wenyine utari kumwe n'Umwami, kuko ibiguca intege ni byinshi, ibishaka kudashika kure ni byinshi. Ariko niwamwisunga azogukomeza kandi uzoshika kure. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha. Mana Data rugira byose uri mu ijuru, ndagushima kandi ndagukunda. Mwami, uri ivyizigiro byacu, uri amahoro yacu, uri inkomezi zacu, uri byose muri byose, nyaguhoraho. Wagiriye neza Rusi, Imana, ugirira neza nawe, amateka arahinduka. Reka natwe uyu munsi, Mwami Imana, tukwisunge, tumenye neza ko atawundi ashobora kudutabara no kutugirira neza atari wewe. Abari bacitse intege bose ndabasengeye ngo basubiremo inkomezi, basubiremo ivyizigiro, bizigire ko mu ijuru hari Imana ikora ibikomeye n'ibitangaza. Uremere ibitangaza abakobwa bawe, Mwami Imana. Ihumure nidutuze ryawe byumvikane mu mitima yawe, hama icubahiro cyose n'amashimwe yose aba yawe. Nkaba ndabisenze ndabyizeye ko uvyumvise, mu izina rya Kristo Yesu, amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.